terjadi laka depan kantor, depan kecamatan Desa Nggaron, DTL dengan kendaraan sepeda motor. Plate nggak ada. Tapi motor kan pleset gayu. Tapi si Titi mungkin kena ban. Kan ada serpen terus meletek. Dia munting. Putar. Ya. Kengkilan Pak niki? Kengitan Sedaya. Oh, Kengitan Sedaya. Loh, tapi jenenge kok tengeri kok posisine? Oh, losor mriki. Ini kan rasanya kepleset terus. Oh, ngaten. Niku menghindar sampai banter. Kendaraan motor niki maju nak kenging mobil itu. Mobil itu bling akhirnya. Terus sopirnya tapi ini ngoten iki. Dan ini searah nih kali ini kok. Motornya tane, tapi niku ada pintu mencapai akhirnya nomor. Kali itu. Motornya niku buat searah. Ajur nih. AE 5819P. Cepat dong, anu Bang. Pemberikuan dia kemudian. Dalan saiki tambah menak. Dalan
Lah kayak aneh nih kok kalau jempeng ngaten. Oh, jelaya niki ajur niku berarti yang bane nika. Iyalah boten tiyange. Nggih. Jawah to. Makan sembumbul nika nggih. Ini kali masuk iki sing baju putih. Anu panas. Nggih, sepeda motor kami sepeda motor. Nggih, dan niku belum motor sedaya niku. Nggih.